Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi msonkhano wa Atolankhani. Ndipemphe olemekezeka onse kuti pamene msonkhano wa Atolankhani uli mkati, tiyeni tisayimbe, tisapange phokoso ndi cholinga chakuti msonkhano umveke bwinobwino. Zikomo kwambiri. Your Excellency, my name is Chipiriro Mtumodzi from Malawi Broadcasting Corporation. You have submitted your nomination for a second term. Your Excellency, what is your message to Malawians who are looking for stronger delivery on key areas such as food security, economic stability, and how does your next term directly address these expectations? Thank you. Mr. President, dzinanga ndikathe maulidi kuchoka ku Times. Mulamuliro wanu taona mafuta galimoto akuvuta. Taona sabata zisanu zotsokozana mafuta akuvuta anthu kugona ku filling station. Ndikunena pano mafuta asoyamba kuvuta. Taona vuto la shuga anthu kumakhala mizere to extend munthu amene wangofika ku Malawi kumene sakudziwa chikuchitika kudabwa kuti kodi khwimbiri kutani panja pa shop. Taonanso mavuto ena oti sindingathe kuatchula pano funso litalika. Funso langa ndilakuti mukufuna Amalawi akupatseniso 5 years ina. Muwabweretsere zina zotani. Amalawi akupatseniso ni 5 years. Muwapatsa zifukwa zotani zoti achitire zimenezo. Zikomo. Your Excellency, my name is Matthew Kasanda from Nation Publications Limited. Out of the party members, why have you chosen Vitumbiko Mumba? Thank you. Okay. Zikomo kwambiri. Ife tabwera ndi fundo zisanu. Fundo zimene zitithandize kuti maziko tayalawa apitilire kukhala othandizira kuti stabilize chilichonse. Ndipo fundo zimenezi ndi fundo zimene kuzitsatira mokhulupirika monga tayaliramo. Nkhani yakayendetsedwe kachuma mdziko muno kayamba kale kusintha. Komanso funso lachiwiri lokhudzana ndi shuga kapena mafuta. Kamba pano fundo zimene ife dakhazikitsa zakuti zinthu zimenezi makamaka mafuta tiziwapeza mochipira potsatiranso malamulo amene dakhazikitsa ku parliament. Mafutawo teletu kambamo ali kale panjira. Wena zimayipira izi. Wena zimayipira zimenezi chifukwa maubale ankhaninkhani kolingana ndi kapezedwe ka mafuta akhalapo nthawi yayitali, ndipo chifukwa chomatseka maubale amenewo ndikuti tizingotenga mafuta kwa iwo amene angatipatse pa mtengo wochipira. Wena zijuwa kondweretsa. Koma nkhani imeneyi ni nkhani yakuti zonse zimene tayika kale m'malo mwake zithandizira kuti mitengonso ya zinthu itsike. Nkhani ya shuga, tikupanga shuga kwathu konkuno tayikaso lamulo latsopano m'parliament lokhazikitsa kayendetsedwe za shuga. Zitithandizira potsata malamulo osati kuti tingopezana ndi kugwirana ufiti ayi, koma zitithandizira kuti pazikhala chilungamo pa nkhani imeneyi. Chifukwa zina zimene zatulukanso ndime yolondola kuti kodi shuga wasowa bwanji wokoza konkuno zambiri mwazidziwa kale ndi mmene zimayendera ndi mmene sowena amachitira ndi kusakhulupirika kwawo. Nkhani imeneyo ni nkhani yofunika kuilondola bwino. Ndiye kuti kutsogolo kumuchita bwanji tayala kale ka maziko zimene zambika kale kuchitikazi zimene tufuna kuti tipititse patsogolo kuti dziko lathuli likhazikike kwenikweni. All right. Zikomo kwambiri. Your Excellency, I'm Robert Chandilira. My question is on labor export.
your first 5 years, you were good at labor export, where a lot of youths went into other countries. So come 16 September, once Malawians trust you with their vote, what are you going to do in order to improve in those areas so that a lot of youths benefit from that program? Thank you. Zikomo kwambiri. Your Excellency, dzina langa ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Pamene malo amboma panali malonjezo osiyana-siyana, ena mwa iwo anakwaniritsidwa ndipo ena mwina sanakwaniritsidwe. Ndipo mu nthawi imene mukhazikitsa manifesto munafotokozaponso mfundo zosiyana-siyana zoti amalawi akhulupirireni. Ndiye ina mwa mfundoyo inali yokhuzana ndi 500,000 kwacha imene ana achichepere mwina azilandira. Amalawi akufuna atamvetsetsa kuti mupange clarify kuti pozindika zoti dziko lino nthawi zina limadalira ndalama zakunja kuti zinthu ziyenda bwino. Mwina pamene patapangani clarify kuti amalawi amvetsetse bwinobwino. Zikomo. Your Excellency, dzina langa ni Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. Bungu la Malawi Electoral Commission la kupemphani kuti mukameme anthu kuti adzaponye vote. Mukamaka wamema anthu, Your Excellency, muzikapitirizaso kulonjeza kutengera ndi zimene zachitika mbuyo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Tiyentivane nkhani yakuti achinyamata enaso amene ali ndi maluso osiyana-siyana akhoza kupeza ntchito kunja. Ndi nkhani imene tinayilondola kuti ikhale ndi dongosolo lokhazikika. Poyambirira zidabwera kuti ayambika nkhondo kuti akhale ngati wolowera m'malo mwawena amene chifukwa cha nkhondo imeneyo samakhozanso kugwira ntchito zawo. Ndipo zitachitika izi kudzera mwa mabungwe ena ndi ena, dziko limene tidagwirizana nalo ndi ife pokambirana adati tsopano tikhazikitse mapangano boma ndi boma lizake. Ndipo nkhani ngati izi zimatenga nthawi chifukwa cha negotiation, koma zidatheka zonse zidasainirana bwinobwino. Paliso maiko ena amene akukhumba zoterezi. Kumbuyo kuzina zimene zachitika nzakuti wana wathu adachita ngati walowa ukapolo chifukwa chopanda ndondomeko yakuti kodakapita ku maiko akunja ukafuna zintchito pakhale mapangano otani. Chifukwa chosoweka mapangano ameneyo ambiri ayiwo samasamalidwa bwino mpakana dziko lino nthawi zina limadziwa kuti wena akuvutika chifukwa chakuti zatulukira poyera kuti mmene adachokera sizidadziwike, amene adapangana naye sizidadziwike, koma popeza ni ana wathu tiwathandizebe kuti abwerere kwawo. Ndiye timafuna kuti pazikhala ndondomeko nthawi zonse chifukwa popanda malamulo kutsatidwa bwino chisawawa nchimene chimakula. Ndiye ife timakana zimenezo kuti zizikhala zinthu zothandiza. Tsono mukuti kodi malonjezano munena chifukwa wena kale mudanenapo sadakwaniritsidwe ngakhale wena adakwaniritsidwa. Ndikukhulupirira kuti Malawi aliyense akhozodziwa chifukwa zimene talephera kuchita tidafotokozanso zifukwa zake. Zimene tachita nkupiriranso kwa Malawi ndi kuthandizana ndi mtima wakuti angakhale tili masautso zinthu zina tikhoza kuchita. Koma lonjezo mwanena ili limene lakhala tikukambapo chifukwa mufundo zisanu zimene tabwera nazo manifesto muja ina ikukamba za nkhani imeneyi. Ndiyo nkhani imeneyi ili mkwama kuti kodi inu kuti 500,000 kwacha mwana aliyense kuti zikhala bwanji. Izinso tipita nazo ku nyumba ya malamulo nkuyika malamulo wake okhazikika ndondomeko zokhazika bwinobwino kuti chilichonse chizikhala mwa ndondomeko. Koma mwachidule nchakuti dziko lino lodala, dziko lino tili ndi chuma. Mthumbamo nthawi zina ndalama ikasoweka sikuti ndife amphawi tangoshota tsiku limenero, koma dziko lino lili ndi chuma. Ndipo zina zimene tifuna tikhazikitse ndi sovereign wealth fund, monga takhazikitsa mafandi ankhaninkhani. Ndipo zimenezo zidzathandizira kuti mbadwo wina kutsogoloku udzakhale mbadwo opanda amphawi,
chifukwa mwanayo tikamuyikira ndalama imeneyi, ndalamayi zikhalanso invested mpaka naipindula kupeza ndalama zinzake, kuti mwana akamakafika zaka 18 ndi milioneya kale. Zimenezo zithandizira kuti powaphunzitsanso mmene akhoza kugwiritsidwa ntchito investment ngati imeneyo, zidzakhale zinthu zothandizira kuti ku Malawi kuno zikhwaya zachulukadi. Ichichi ndi cholinga, koma tiudziwa kuti ndalama tidalira zakunja, tidalira ndalama zimene tokha tichite produce. Chifukwa tikamakamba za ntchito ya mafactory, ntchito ngakhale ya ulimi, ntchito ngakhale yokopa alendo, zinthu zimene takhala tili kutsatira potsatira masomphenya a 2063, zimenezi zitipangira ndalama zochuluka, chifukwa tikufuna kuti zopanga zinthu zizichitika konkuno, sitidaliranso ndalama zakunja, koma chuma chimene tili nacho kale pansi pa nthaka apa ngakhale pamwambapa, chifukwa dzikoli lodala monga mwa nyimbo ya mtundu wathu. Oh, okay. Pali funso lina sina yanke. I'll come back to you. Kodi mkuti bwanji chifukwa mwasankha Vitumbiko Mumba? Zambiri zimene zutipomboneza mdziko muno zukhudza achinyamata ambiri amene ali amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Nkhani yakuti kodi boma loti litikomere tikhale ndi boma la mtundu wanji. Ndiye tikamakamba za reforms mboma, Vitumbiko Mumba atithandizira kuthamangitsa zimenezo kuti zinthu zina ziziyenda mwa msanga. Ndiye ndikhoza kukamba zambiri koma ndimekayi pamwepa. Give him a mic. Kapena mukhoza kungoshauta. Mr. President, I wanted to appreciate how difficult was it to set up for Vitumbiko Mumba, and maybe out of interest, when specifically did you make up your mind? But also, you know that this may be a divisive choice to the party. What are you intending to do to make sure that you galvanize the party together in spite of the choice that you have made? He could, yes, be given the assignment to come up together and help you in terms of revitalizing the civil service. But if it does not get the support from the party, you know how difficult that is going to be. I can assure you that he will get the support from the party and all good-willing Malawians. I can assure you that the Malawi Congress Party is a huge institution. It has various strengths, various people who know how to handle things. And I want to assure you that my choice of Engineer Vitumbiko Mumba is a choice that will benefit all of Malawi Congress Party. And I can assure you that differences of opinion and differences of approach to doing things does not mean lack of unity. We can synergize, getting all of our strengths together, and that's how you make improvement. And therefore, for us, we can deal with every type of member in Malawi Congress Party because not everyone is like everyone else. There is a reason for that diversity so that we can then add our strengths together and form a formidable team that can deliver. All right. Tieni time mwaulemu kwa His Excellency akale akutuluka pamalo pano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.